day tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, nating manain. Di ka man agreklamo si Kadino. Noan niya ti adda, ano saan? Makao, matinating nga kanayon, mersi ba ka? Anya ko mapay ti pagpilian tayo. Kat isulaang nga rod ti adda lakay. Mapanang langan gumatang iti karon iti babaw. Taisot iluto masidayon tayo. Ay na, Dino. Narigat no dumakkel ti utang tayo iti tersena. Sikagit di mo bakit? Saan ko nga utangin? Bayada ka. Pangalaam kumamot nga iti kwartam. Kada ti kwartak bakit? Saan ka maawanan ita? Nangalaam iti kwartam, ha? Siyempre, adda ti racket ko. Ijay? Basta ijay di mo salud-sudin sa dino. Warkan sama man na Dino anak kau. Una nang, mapanak ita yan ni Claro. Anya ti arabi demi ti ayan ti ka anak am anak kau. Agsyat kami manin narang. Na, kano kaano lang hindi nag-shot kayaw. Hindi ka madanagan nanang. Tada ti pagbayad ko. Saan ko nga iutang tinagan nyo iti tersena? Urayan pa'y di baka mo atag pa ka nakakengkwana. Sa sana. Rumabiin. Da kayo lang ti makaam mo amang ibagakin ni Mercy. Ta ibatik ti cellphone ko. At akatipay tila akong nga arak maribasya. Ay nawaw, arak manan ti umay mo ibaga si Kadinaw. At ati pagbayad ko maray. Uray adda pagbayad mo, agkontrol kalat ta kuma. Di mo pa'y kayat ta makalako ka mare. Madamag ko man pari Dino. Pangalalam iti kwarta maya. Secret mare. Secret? Kinapuno na mare. At dati rakit ko. Iso asa anak amawanan iti kwarta. Anyawat day ta arakit pare. Trabaho mare. Irwal mo kiti mata arak. Gatangag tani. Rumabiin maay. Big time ka ita, Uncle Dino. Kasanumat ana ibagam ti kasta, Claro, kanakan. Wala. Tanakagkatang kay tinaimas sa pulutan ng gail. Kapala kung ti kumatang, itinaimas sa pulutan, kanakan. Pangal-alam mo ti kwarta manggal. Kaya't mo amaamuan sa Dino. At dati rakit ko, kanakan. Anya mo ta rakit detanggal. No kaya't mo, isurot ka. Legal mo lang detanggal. Ayaw na, legal kanakan. Saan ka pa'y amalbanog ijay? Sigurado nga dati mabigay mo. Hey, kano nga rata mapantanggal? Inton Martes, tapaibusan ti kwartak kanakan. Awan mo't mananday ta adino nanang. Sa dino tinapanan na. Iti ayad ni Claro akaanakan na amar si anak kau. Apay ka na ijay nanang. Agsyat damanan na. No nangalaan na nga tamanan iti kwarta agas-gastusan na Di na mangaron ibaga anak kau. Adda ka no ti racket na. Ngam di namat kayat nga ibaga. Amangan kunak no daakes metenday ta rakit la. Ay, padasan na ananang. Adala ang ti maduktalak akalukwan nga aramiden ti anak yo. Talaga apagtalawak nanang. Ay uray siyak matabarsay. Datayo paikit day di babain na.
naimbag arabiim, kumare. Anya ti umay mo gatangan, Mari Merce. Gumatangak man iti may sa kilo nga asukar, kumare, no adda, ah. Ay, adda pa'y Mare. Ay, wan gayam, Mare. Ado ti kwarta nila kay mo ita, Mare. Wan at adda ka no ti racket na, kumare. Abangan mo't no illegal, Mare. Jak amo, kumare, tadi namat kahit nga ibaga. Sigurado na lang ang alegal ti racket nga ibagbaga na. Tano saan? Talaga ang makaraman kanya, kumare. Apay akas na ti kawas mo si Kadino. Naka-low sleeve, kan naka-slacks ka man. At dati racket ko ita bakit? Ijay? Di talaeng. Ang mga numarabyan ang agawid ita. Apay nagdakkel ti bag mo? Ay nawaw. Gamit ko mo iti trabaho ka. Marasi bakit? Si kagad di mo. Kitaak man? Asaan? Kay simpak lang itay. Ang mga numagulo man ay. Anya? Alala, agrubwata kon. Tama nga numaladawak. Sayang ti oras. Anya taramidan tayo ti dahito ya paradahan angkal. Igamam na ito sobre kalaraw. Kanakan. Ay no. Anong tanang kita angkal? Iwaras na ti sobre. Takargaan na iti kwarta. Hehe. Awan ti pagdanagam. Tas saan datang amulitoy. Anya? Basta ramidan latal na niya ti bagbaga kanakan ha. Ay. Daras ta makaurnong nuwas to'y taramidan ta. Angkal. Kasano na takalugaran tayong aglugan. Kat maira na ang makita datatoy. Saan daw mapasamak na itakanan? Ngamin, ang tayo mo ito na paradahan. Saan datang amaw na iti tao ditoy? Makikitang natabas. Alo ti pasahero. Sumrekta ada ako sa taisupay ti kwarta ang makuliktata. Ito itibingay mo, klaro, kanakan. Ay na, agyaman na kang kalino. Ay, takal magayang tinakuliktata kwarta. Ay nawaw, kunak tumat gan ka. Idulin mo pa ilang na ito subreken Biblia. Hanggang, habi nga siya. Una, mga numakita ni Auntie Mamir sino iyawin ko. Anya? Awate mo, nagkatuka nga. Tapno addaman ng timaw sa rin ton sumarunong. Hehehe. Di ka nain kong iba kaking kakana-kana. Nuwag sa lutsod ng Tim Amerse. Uno asino pa dita. Di mo ibagbagan sa dino ti papananda. Tapno awan ti kakumpitensya tawag. Sa dino tinagapuan nyo ka ni Uncle mo adino idi kalman, klaro? At dati racket men, tibasya. Api ka di. Ijay? San ang mabaling nga ibagante? Ay nawaw. Ada ayamat kasta. Sekreto mi lang dahil kay Uncle Auntie. Amakan ngamin no, maamuan nyo, katuladan nyo. At dantukid di kalaban mi na. Ay saan matkit dia kasta, klaro? Basta san ang mabaling nga ibaga kada kayo, Auntie. Lakwan na mangkit di soft drinks. Ang legal matlaang ka di, ti trabaho yo, klaro? Uy, Auntie. Di mo makita ti kawis na Uncle Dinaw. Naka-formal attire ko naman. Anya? Nakitak man ang nagkuyog da dino kan kaanakan na aklaro idi na minsan nga aldaw, Mari Merce. No kasta, ni klaro gayam ti kadwa na iti racket nga ibagbaga na, kumare. Ay, nalapit akasta, Mare. Nagmayat ti kawis da idi nakitak ida. Kasla pang opisina mo, Mare. Ay, nawaw. Anya kumatiam mo ni Dino. No maipapan iti opisina aday ta, kumare. Ay, saan tayo lang nga mo, Mare? Ang mga no adamat saan tayo nga amo at talento ti asawam. Ay, wan gayam. Awan ka di ti aramida minton Sabado, Mare. Awan mo't kiti Nalpasan ti trabaho mi ija ayanda, Mari Feli. Apay kumare. At dati ipaaramid mo? Sika kumapay lang ti pangitalkak iti tersenak, Mare. Makalawas ngamin nga wanak ditoy. Sayang mat no saan amay lukat ti tersena. O sige.
Siya klaangan ti tangda ng maagbantay kumare. Sana bale tawan pa'y mo ti pagtrabakwak itam. Naimbaglaangan ta nasalaw ka dito'y dalan, kaanakan. Anda ka diti baga man ti Mercy? Adala ang ti kahit ko ang maamuan, klaro. Ay nawo, anya day tanti. Anya ti rakit yung kini Uncle mo adino, ha? Sa dino ti papapanan nyo. Nakita na kayo ni Antimba siya ang naka-formal attire idi na minsan. Ay, kuhan di. Ibagam tipod no? Jack kayat nga ululbudan nak, ah? Disente ti trabaho mi, anti. Anya nga ruday ta ko na. Ay nawo, daw magkatawag mo dati. San ama pala nga ibagak ka nanti? Sa paybilin ang uncle ko, sekreto mi lang ti rakit mi. Oh, napauli mo ka, klaro. At da ka di ilimlimad yo kini Uncle mo, ah? Ah? Awan mo, Ante Mercy. Anya kumangit, ilimit mo kin uncle ko no bilang laang. Anya ti ko nam itayin di, no? Ay nawaw, ulit mo, Mercy, bakit? Asino ti kaduam iti racket mo ita? Gini klaro akana-kanta alata. Tapno amunang dararamidan na. Anya arakit dayta aya. Idi pa'y asal sa ludsudak. Ngam diyo mat ibaga no anya dayta. Sikreto mi nga rod. Apay adiyo kahit nga ibaga. Addan sakit titi ilimlimad yo, ah. Ay, awan legal tirakit mi kinidino akana-kanta bakit? Siguraduan nyo laang. Tanakita na kayo ni Maribasyang idi na minsan. Naka-formal attire kayo kano. Kasla kayo mga opisina. Gawin mo ngamin bakit? Hey, agrup-ro pa kami ang mga opisina itirakit may. Siga ngay, sa din tayo papanang bakit? Iti ayan ni Maribasya. Bantayak ti tersena na. Ay, agrupwat ka mo tin, bakit anya orasan ni? Adda akon kumare. Pasensya kan ha? Medyo naladawak. Kinasarita kami ti asawak maipapan iti racket na. Imbaga na ka din no, anya, mare. Saan pa'y ngarod kumare? Ay, pasensya ka manin. First date ita, ngam naladawak pa'y laang. Okay lang, mare. Awan pa'y matkit di ati customer. Agrobot ka din kumare? Wan. Sika pa'y lang ti makamo iti tersena, kwan. Ada kapidita, sika matan ti makamo agtimpla. Wan mare, siya kung ti makam mo. Ilistam ti amin ang mapaglakwam, mare. Dahito tinotbo ka pang ilistaam. Wan mare, no adangay ti umay umutang mare. Ang mga no naturad da nga umay umutang, tasyak ti adda dito tersenam. Ay, wan. No adda umay umutang, di mo ikikan, mare. Ibagam nga iso ti imbilin ko ken ka. Amok dagiti kalugaran tayo. Ang mga no ilibak danto, inton pa nagbabayad, mare. Pilyam na giti sobre asan pa nakargaan, klaro ka na. Saan nga min akinargaan ti dagdum a pasaheros tinaywaras katakwarang kan? Sana bale, makargaan tumarinday na kanakan. Nagawit ta ka din anggal? 2 around pa kanakan. Supay lo, dati may na yun. Alpasan na nagawit dan. Mabitla nga anggal, tamang irwarak iti sobre asan pa nakargaan. Ano nga'y ngagsubli ni kumarimba siya, Mercy anak kao. Inton biyernes nanang. Ay kinasaya at tay supay ti maurnong mau. Wan nga rod nanang. Awan pa'y mo ti pakitang danak ita. Kahit kumusta man kay ti tersena na, ano ka di matlang ti gumatgatang? Wan nanang. Ni Dino nga'y, si Mangpat ka din? Ay wan, aday ti silid na anak kao. Nakaturog. Nabambanlog ka no itirakit na. Nasaya at ata saan ang narabyan nanang? Italaang mat anak kao. Anya ti inlutoy ang masida nanang? Madati lechon a ginatang nila kay mau. Ay nawaw. Manan? Dakil ka nung amin di komisyon na itirakit na anak ko. Hello, Mare.
O mare, kumusta ka matandita? Nasaya at mare, ado ti customer. Ay kat mayat ano kasta mare? Awan gayam, naibuson ti lakom. Ag-purchase kanton inton agsubli ka. Ay wan mare, ag subliak di tayong ton bigat, tamayat matanda na anang kantatang ditoy. Ipawit mo tuman ti koleksyon mare. Wan mare, itex konto kon ka no anya ti pagpawita. Di mo liplipatan dagiti sobre klaro, kanakan. Awan teramatan ta. Anda dito yan angkal. Ti chinilas mo ngay, saan mo sukatan? Saan ang mabalin ti chinilas ay angkal? Ay nawa, naskan nga ag-formal attire ka Tapno agrup-rupa ta pastor. San pe ana magganti sapatos ko angkal? Ay nawa, saan ang mabalin Kasanong aro dapat chin dagiti pasaheros, dagiti kasabata. No kastamo iti langam kanakan. Ipabulot ko lang ang timay sa sapatos ko ken ka. Dapat isobre asan ang nakargaan ng kalino. Mabigla ang taurayin ta sumrag dagiti pasaheros iti day tapas. Kalpasan na, sumrag tamat ng agkasaba, ken agkuliktata kanakan. Tapno dakkel manan di maiyawid ta. Ay nawa, kahit kumuday ta, dati plano agatangan angkel. Anya ti gatangan maya kanakan. Kumata kiti baro cellphone ko angkel. Manulaan ti kurang ko. Wanak tumang kaming ka kanakan. Dagos makaurong tano kastoy taramidan ta. Ibaga talang ang donasyon para iti simpaan. Mangtid mo ta dagos dagiti uto-uto. Na, anya ti kunam dino? Agkulkulikta kayo iti donasyon para iti simbaan? Nan, kita manday ta sobre? Ay, kuha mara ba siya? Anya tar aramidam dito para daan? Ay, kastoy gayam ti rakit yu pari dino. Jak amo pastor kagayam pare. Pastor magayam nila kay mo, Mari Marcy. Saan Saan ang pastor ni Dino, Mari Basya? No nakitak ida iti kaanakan na ija paradaan mi mare. Agkas kasabada, kan agiwarwaras da iti sobre. Anya? Wen mare, nakitak ti nakasurat iti sobre. Kat donasyon para iti simbaan. Kunana mare. Ay, naglukon dagi jay at tao. Usaran da tinagan ti Diyos tapno laang mang tadi tao iti kwarta kadakwada? Mas daawak nga rod mare, tanakadanon da iti adayo a paradaan. Paradaan metten iti probinsya mi ti nakakita kadakwada mare. Klaro, kanakan. Sanak pa ilang agawi di balay. Dituyak pa ilang agnada. Ay no, kasano no? Sa pulan na ka na antiman si Angel. Sigurado ang makaungat ni antim kanyak. Amok nga impulong ni antim abasya ang nakita data iti paradaan. Sigurado dahi tanang kan. Agkumari dagi jay. Jesus kanakan. Kasano pa hindi ta? Ang mga no pagtalahon na kun ni antim. Pagipanam ka ng iti badbado ni Dino, Marcy anak kaw. Itulod ko iti ayan di kaanakan na nanang. Ijayan nga agnaad. Ay nawaw. Apayan anak kaw. Ay, dahi ta namang lukloko iti pada na atao ti rakit da nanang. Nakita ni Mari Basya ti inaramid ti anak yu iti paradaan. Agkas kasabada ka no. Sad agiwarwaras iti sobre ka iti pasahero. Anya? Talaga amang ibabain dahi ta adino nanang. Usaran na tinagan ti Diyos para iti kalukwan na. Ay na, naglokon day jay nga anak kaw. Sipod pa'y iday, kanayon kon abilbili na ang aliklikan na ti agaramid iti dakals. Ngabnay, naturid pa'y laang gayam. Gusto day tamarsay, ikam iti pagnakban ni Dinaw. Uray siya, jak kanunungan ti kastang aramid na.
Kompleto ti inyag ko ang gamit mo, sikat, Dino. Ay. Dito'y kan nga agnaad. Bakit? Saan ko mamakasta? Saan na ka din ang mapakawan? Bakit? Siyak ti ibabay no iti kastangar aramida ma. Kas kalag bibisin. Di mo panggapan ti agawid iti balay ha. Taamang ano anya pa iti maaramid ko kan ka. Uray ni nanang mo, nakaungot mat, idi naamuan na ti inaramid mo. Saan ko mamakasta? Bakit? Ay na, Dino! Jak amon! Siyak pa yan ti bumain, kinimari ba siya iti kastangay naramid mo? Proud ka? Nga do ti kwartam? Ngam nagtaod mo't iti kalukwan? Ano san milaangan kininanang ti agsida iti asin? Ngam ti mangan iti makan, ang nagtaod mo't iti panaglukloko iti na tao? Ni bakit mo? Di. Kita ama! Amangan no di mo sardangan na itang aramid mo, kat makarmakan to. Hoy! Awagak mo't lang dagiti dadakkel ni Claro ak anakam. Ipakaam mo karakwada nga insungsung mo iti kalukwan ti anak da. Ay, bakit pangasim? Di mo kumaramidan ti kasta ang mga nuguraan da. Ay, saan aparikot na ita? Makaam mo kamatan nga agpalawag kadakwada. Ay, nawaw! Di mo usaran tinagan ti Diyos iti kalukwan. Tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Rumarang itatarseng. Ay nawaw, sa di naman ang tipapa ng Federico. Di mo ibagaday ta makikarera ti aramida mitangal daw. Iso nga ron mo ti pagragsakak bakit? Day taman, agpasikat ka dagiti tattao ti aramida mi jay. Saan bakit? Amok daytan nga istalyo. Namin ano abinagaanda kayo ni Kapitana adi kay makikarera iti kalsada ta delikado ngam nagtangken ti ulo yo. Ay na bakit manu atawanan nga agkarkarera kami? Awan pa yung tinaksidente. Ay, pangaasi yo Saan aga po taawan ni Kapitan ken bisi dagiti tanod ket aramidan yo manan ti kayat yo. Saan anaaramid day ta kalsada tapno pagkariraan yo nga da motor na. Basta mapanak ta bakit? Ay, talaga nga awan denggen yung asao. Andi akalakit di mo't ay atarsen. Apay mo't aparitam nila kay mo ang makikarera. Kat amumot nga expert di anak ka no may papan iti motor-motor. Delikado nga rod nanang. Ay nawaw, kas na kunak itay. Expert ni Federico nga anak ko. Amo na ti aramidin na. Kanunungan yung man ngaminan ti aramid ti anak yun, nanang. Saan akasta? Ti kanyak laang, di mo kumaparitan nila kay mo. Saan adakas ti agenjoy? Inrugida manunday ta ang motor-motor, kumare? Ay na, makatitilang nga rod, mariitis. Karera siguro manunday ta niya. Uray la tumayab dagiti nakamotor a lumablabas. Ay, may isa dita ti asawak, mare. May samat day dyan nga awan ti denggen na asaong. Pagbalinin da pa yun a kareraan ti kalsada, kumare. Awan nga min tinagbantay tabisi ni Kapitan ken dagiti tanod na. Iso agun dawayan damanen.
Naglawa a karatula ti nakapaskil iti igid ti kalsada kumare. Ngam di damat makaawat dagiti atat tao. Isudakit di ti mapanbanbantayan ang dagiti tanod. Ustumaten kumadya 3, 4, 5 anabagaan da amare. Lalakay dametten. Ay, pudno la unay kumare. Ado ti mas importante anasken nga aramidan dagiti opisyales. Saan lang aday tamang bantay ka dagiti nagtatangken ti ulo ti trabaho da. Isudakit din ti papapanan ti budget ti barangay. Ay naku nampay mariites. Mas daawak mat iti katugangak. Tadi na kayat aparitak ti anak na amakikarera. Ay na wow! Bayam ako mare. Tamakita ah. Asin logikas istorya mitay ites anak ko. Di ko maritarsing tatang. Napagsaritaan nila ang dagiti limabas a motor. Nagpapartag da nga raw. Oral at tumayab da di ta kalsada. Karera manin siguro tatang. Makatitilang da. At da nga tati nag-report kin kapitan anak ko. Kat no busy da kapitan kan dagiti tanod na ije barangay hall tatang. Iso may lagayam ah. Isu arimwar manan dagiti pasikat a nagtatangken ti ulo da. Ginundawayan da abisi dagiti opisyalis ije barangay. Delikado no dati maaksidentay. Saan tayo mat a mapabasol dagiti opisyales? Tanamin ano a binagaan da dagita atat tao? Saan mat a mabalin nga isulatan ti as-asikasun dagiti opisyalis iti barangay? Isu dakit din ti kanayon a mabanbantayan? Awanan ah! Kasano ngayon ti daduma at trabaho da? Agkapi ka, Federico anak ko. Agyaman ang klaw na nanang. Kumusta nga iti karera yo? Ay, nangabakak manin, anang. Ay, diada manin kwartam. Ada, mabilang, tayo pabuyak ka na kayo ti video nanang. Ada pa'y gayang tinag-video anak ko. Ay, nawo, ada anang. Oo, buya, no kasanok kalaing nga agmotor ti anak mo nanang. Na, kita akman? Ay, nawaw. Kasla ka matumay tayab anak ko. Among katinanang, siyak ti kalalaingan ka na kami. Isu abili baklaunay kan ka, anak ko. Ay, nawaw. Nagsubli ka matmaritarsing. Ay, nagsakit nga ron tilapayag ko iti saritaan dagiti agina mari itis. Anya ti saritaan da ay amare? Anya kumapay nga mare. Day ta karera iti motor ah. Isu siguro ang nagtangkan ti ulo nila kay mo. Takanunungan ni nanang na. Ay, nangamong matan ni nanang ah. No adda man dakas a mapasamak iti dayjay a Federico. Saan asyak ti pabasulan na. Tasipod pay idi. Di na kayat aparita kuno bagbagaak ti anak na. Isuntumot lang di agsangit no kwa kumari. Narigat no saan ang mabagbagan ti anak. Dumakkal ti ulo da. Adda matan ki ni Federico amare. Saanan nga ubing ti asawa? Talaga asakit ti ulo dagita ngagmot motor. Apay ka di kagawad. Adada ka numanan ijay laod. Ijay matan ti pagkarkariraan da kagawad. Wen, nagreklamon dagiti tagalaod a makatitileng kano. Ay na, uray di na minsan nga aldaw kagawad. Ado dagiti lumablabas anak ka motor iti paraangan mi. Namin ano matan anabagbagaan dagita. Kaslaawan manak nakam da. Kasla di da mabutan nga maaksidente. Kasano kat imo na ti kinapasikat da. Naglalawa dagiti karatula anak kapaskil iti igid ti kalsada. Kaslaawan latta kadakwada. Siyempre, awan dagiti tanod nga agbanbantay. Wen, adada ija barangay hall. Ado pa iti mas importante anasken nga aramiden dagiti tanod tayo itis. Saan laeng nga agbantay kadagiti addaan motor a nagtatangken ti ulo na. Daytamot laang ti kanayon kung maibaga kagawad. Saanan nga opisyalis ti barangay ti parikot. No dikat, dagiti tattao adi na ammo ti agtungpal iti pagganurutan ti ayan ti parikot kagawad.
oras yung mat-ijerwar atatang. Itay pa alas 12 nga orayan kayo. Na-traffic kami nga road itay sa anak ko. Traffic? Ado man ng timotor apasalasaliti kalsada. Ay, nawaw. Talaga matagita Isupay kindi nga mailislis yan. Agbutang dagiti drivers no kasta tatang. Oray ti driver ti di pa nagluganan may. Mabutang may ta nagpaparatang dagiti motor. Oray lang tumayab da di ta kalsada. Dayta nga rod tatang. No mailawan kat masagid da, di kaasi dagiti jeepney drivers ang mairaman no bilang laang. Agriport da ka naman na ni barangay hall anak ko. Uray man no a report tatang, no awan ti ganda, awan tumot laang. Abay akas na ti panagkitab kanyak, sika, tarseng. Ay ikwa nanang. Agpudno ka man. Nasakit ka ni tinakam mo, gaputa pinalubusak ni Federico nga agmotor. Dayta nga minan makikarkarera ti obraan na nanang. Isungarod matiragragsak na. Ay nawaw. Di ka kadi agbalin a kontrabida si Katarsing. No nabuyam laang dagiti stunts ni Federico, talaga bumilib ka mo, iti asawam. Delikado ti kasjay nanang. Nang runa ket kalsada dayjay. Ang mga no adda mayraman nga inosente no bilang mantag kamalida. Dayta ka ti jacket ken Katarsing. Saan ka supportive nga asawa? Anya? Talaga asaan kami nga okay iti katugangak, Mari Itis. Anya man ang tinsawang ti katugangam ayamare. Sa anak kano a supportive nga asawa, taparitak ti panakikarira ni Federico nga anak na, Mare. Ay nawaw. Paritam ngam para mo't iti pagsayaatan na, Mare. Dayta ti saan a ma-appreciar ni nanang. At dan samot man ang tinag-report iti barangay hall ko, Mare. Pasalsalida kano di ta kalsada, dagiti agkarkarera iti kalman ko na ni tatang. Siguro da man na nakaslako ko na ti kalsada no kasta, Mare. Ay, pudno launay, Mare. Uray dagiti opisyales. Maumadamatan ka dagiti kalugaran tayo, ang mahilig iti karera. Di dan samot maawatan ti ko na tayo at delikado, Mare. Wan ta ipagarup da, analaing dalaunay, Mare. Mabalin ka di ang makasarita ka, Federico. May papanitan niya kagawad. At daimbay nag-report iti barangay hall di na minsan. Nagkarera kayo kanumanan iti kalsada. Adda ka diti parikot kagawad. Amumi met ti aglisay, nukasta nga adda ti lumama sa lugan. Wan angam delikado. Sapay nagpapartak kayo nga agpataray iti motor. Ay nawaw. Amumi met aramidin may kagawad. Pangaasiyo ta dumngeg kayo. Uston ti karera ta delikado. Ibagam ka dagiti kakadwam, ta isardeng yon day ta nga aramid yo. Narigat no adda mayraman nga inosente. Nangag mo ka ditibilin ni kagawad, Federico Lakay? Patpatsin yung malagit ang opisyalis kasi. Ay nawaw, talaga ka di nga awan denggan yung asaw? Adda ti karera mita bakit? Isumarin ti papanak. Ay nawaw, Di naklapdan, taured di mo kaya mapanaklat ta. Ninanang tupay, kanayo nakapalubusan. sige, mapan ka. Aramidam no anya ti kayat mo. Ngam no maaksidente ka, makaammo ka matan, Federico. Nakita kalimabas nila kay mo itay kumare Nakamotor manan. Wan tada ka no karera da ita. Manan? Inal daw samot tan kumare. Imay ni kagawad Dori ije balay idi kalman. Kat nakuna na nga isardengdan day ta karera. Ngam natangken ti ulo nila kay kumare. Adda umawawag ka kumare. Asino ngay day ka? Nila kay kumat, mare.
Katsung-bata mo apay adi mo sungbatan ngay. Bayam, amangan no adamanin pangibaunan na kanya. Sa bagay. Ninanang ati awagan na. Naimbaglaan talagawid ka, Tarseng. Tapay ka dinanang. Ni Federico. Ada ka no ija ospital. Ay nawaw. Anyat na pasamak nanang. Na-aksidente ka no, kabayatan ti panagmotor na. Anya? Mala, kaduaan nak tamabantay ija ospital. Sige nanang. Mabiit laang tagpulusa. Anyat na pasamak ka, Federico, anak ko. Nasagid ko ti padak anak ka motor nanang. Jonathan siya. Iso nagdiretso ak iti kanal. Kasano ngayon dagiti sakam? Under observation nanang. Naimbaglaan ta dagiti sakam tinadonor. Saan kat aday taulom, anak ko? Day sa nga ron nanang. Basol dagiti opisyalis ti barangay day ta, anak ko. Ne, di mo ipabasol iti sabali tinapasamak ka ni Federico nanang. Katpud naman. Asino pa'y kumati mapabasol? Dagiti opisyalis tayo ngawan ti aramiden da. No apay nga may naawan ti agbantay iti kalsada. At damat idipiman nanang. Namin ano pa'y anabagbagaan dagita nga agkarkarera asar dengan dan. Ngam anya ti araramiden da. Itsambada ti agkarera no awan dagiti agbambantay. Oray anya pa'y ti ibagbagam. Adala ti basol dagiti opisyalis, Tarseng. Adda ti kamali iti kanal a project da. Iso ang nagdiretso ijay ni Federico. No kumaresponsable dagiti opisyalis. Saan kumaan na pasamak ti kastoy kan ka, Federico, anak ko? Makapasuron nga ron nanang. Maka-aksidente mo ti panpanakil na project da kanal. Kinupit na siguro ti budget. No tinarimaan da kumaan na sayaan. Di saan ka kumaan na ikanal, anak ko? O nga ron nanang. Sa nakit di na makapagtrabaho. Bayam, agreklamo akto iji barangay hall. Saan na nasaya ti kastangar aramidan dagita nga opisyales. Sumuro da nanang. Tay pakita kadakwada ti sakak ka na doon. Nga po iti kanal a project da ka no. Pudno ka di tinadamag ko, kumare. Nadonor ka no matisakan nila kayo mo. Ay pudno mare. Na-discharge matlaangan. Ngam saan ang makapagnaan na sayaat. Ta saan pa'y anaimbag dagiti saka na mare. Naimbag atasaka laang, kumare. Saan nga ulo? Ay naku nampay mare. Nasagid na kanutipada na matlaang agmut-motor. Naimbag ko nama, ta saan anakaro ti donor anasagrap da adwa. Siguro, dagiti opisyalis man ang ti mapabasol. Isudakit di ati pagpabasulan da kaninanang mare. Ay na, ipasa da pa'y laang iti sabali ore naglawag a basol da. No makaungot ni Kapitan tapag multaon na ida. Nangamong damat ta na mare. Iso nga mayak ditoy, tanwadak ijay balay, basol dagiti opisyales, kun kunati katugangak mare. Oh, sa dino ti papanan niyo kanina ng Federico. Mapan kami di barangay hall bakit? Ay nawaw, apa ijay? Mapan kami agreklamo Ay nawaw, da kayo pa'y ti adaganas ng agreklamo? No kumasan na kas ti disenyo ti kanal a project da. Sana kumaan na aksidente. Na, ti pa'y kanal ti makagapo? Iti suman. Day ta karera ti makagapo, Federico. Napartak kayo kat nga pataray ti motor Ti kanal nga ron ti makagapo no apay anaduro ti sakak bakit? No saan ka anapan nakikarera? Saan anadunor ta sakam? Ada ti video amang ipanagnag anapartak ti panagpataray mo iti motor iti dayjay nga aldaw. Saan man akong kumpurmila dito ti pagpabasulan nyo?
Aklunan yo ngamin anatangken ti ulo yo, iso anapasamak ti kasta. Ayan di, Kapitan, kagawad. Awan ni Kapitan, kabsat. Ada ka di masapul yo. Imay kami, takayat ko nga ipakita kada kayo, tinapasamak iti anak ko. Gapo iti kanal a project yo. Kanal a project me? Gapo iti kanal a project na donor ti saka ni Federico nga anak ko. Kas makita mo't. Wen, kagawad, dakkel ti gastos me. Kung saan ako na makapagtrabaho. Amangan met no na alam dayta, iti kakakarera yo iti motor. Kan may sapay. Apay ngamen, adi kay mangibaon iti tanod nga agbantay ijay kalsada. Awanan saan makatrabaho ti anak ko iti mano abulan? Ay nakabsat. Pangaasiyo tasan ada kami ti pabasulan yo. Adda dagiti tanod nga agbabantay. Ngamno kasta nga awanda. Apo, agkarira manen dagiti nagtatangken ti ulo na. Kan maysa, adamot inkargami akaratula asaan apang karera ti kalsada ti barangay. Kastoy nga rodan, awan ti aksyon nga aramiden yaw. Anya ti kayat tiyo nga aramiden mi kabsat. Mangted ti barangay iti financial assistance, uray basol met ti anak yo no apay anapasamak ti kastaken kuana. Pangaasiyo kabsat, di yo pabasulan ti barangay iti kinatangken ti ulo ti anak yo. Ta saan kami anagkurang anang bagbaga kada kayo. No adda ni Kapitan, sigurado akas tamat lang ti ibagana kada kayo. Aniya? Pasensya kayon kabsat. Ngambasol yumatlaang no apay akasta tinapasamak ni Federico. Motor pa mor, karera pa mor. No adda ti baga dagiti opisyales, agpatangken kayo. Inton adda dakas mapasamak kada kayo, uray basol yo, ipasayo kadagiti opisyales ti barangay. Makaparurod ti kasta nga ugali yo. Agtungpal tayo iti paganurutan ti barangay, tapno mailisi tayo iti aksidente. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.